Itu, Mak. Selanjutnya, Mak. Makasih. Yang katigo, Mak. Nah, ko iyo. Kalau ambo mancaliak-caliak, aratinyo karajo baa namo ko. Tapi ka Mak lah batanyo namo ko. Bak maeto kain saruang. Bak maituang kasiak di pantai. Sabalun Mak surahan. Kain saruang ko kan ndak ado ujuang, ado ndak? Ndak. Baputa-puta situ se ko, eh. Nan kain saruang ko yo. Iya. Aba tu, Mak? Ako, aba surah lah, Mak. Kalau tibo di janji, Ya. Ko janji katiak ula. Ha. Jan bak maeto kain saruang, jan bajanji bantuak katiak ula. Ndak ado nan bakeh dipacik. Kalau anak ado katiaknyo, bisa didukuang. Ya. Ndak? Iya, batua. Kalau kain panjang, ado ujuangnyo. Bakasudahan. Ha. Kalau baeto kain saruang, apo pun nan awak karajoan, indak bakasudahan. Ndak tantu lo sudahnyo lah sampai di ma hasilnyo, lah bara hasilnyo, lai mandatangkan hasil ko lah ndak jaleh ciek lah, yo. Akhirnyo, yo bak maeto kain saruang. Nyeto je, nyeto. Iyo, iyo. Akhirnyo, kalau pituah urang saisuak, ilia barago, mudiak basenggan, etong galeh balabo, kiro pokok tamakan jaleh juo. Jaleh juo. Jaleh juo. Iyo. Tu ado etongan, eh. Iyolah, ado pokok nan tamakan. Ayo. Ha. Ako ndak, awak maeto kain saruang. Ha. Ha. Sudah tu, padannyo nan labiah tapek, kalau basukek dalam kapuak lah. Awak basukek ndak ka sumpik. Kalau disukek padi dalam kapuak ka sumpik, jaleh. Bara nan lah disisiahkan. Ako awak baetong sa dalam kapuak. Timbo jo ka suduik, timbo suduik lah tangah 200, ado je lah, baru je lah baluncua je ka bawah. Yo, namo ko lah sudah dijaleng ko ka dalam etongan. Iyo. Ditunggiang situ je liak. Iyo. Jadi, ndak ado kasudahan. Andaknyo, kan ado lo pituah, kalau bajalan, madang bateh. Kalau balayia, madang pulau. Bakato, madang bana. Banyak tu. Iyo. Untuak bakato madang bana, bajalan madang pulau, sagalo macam ko, kalau singkeknyo agiah babuku, panjangnyo agiah barueh. Jadi, ado bateh dari sebuah ending, bahaso kini. Iyo, endingnyo. Ado bateh kalimatnyo, inggo ma awak bisa. Kiro-kiro, baliak ka carito awak babarapo bulan nan lampau. Berbuatlah kamu, Muhammad, menurut kedudukanmu. Harus ado awal, ado bateh. Ado bateh. Tapi kalau bak cadi manggantangan padi di kapuak deh. Ya. Diisi, ditunggiang jo situ baliak. Iya. Nyo maloro jo. Maloro jo. Nan kecek wak lah sudah. Nan kecek wak lah sudah. Dicaliak ka mungko, saunggok jo tinggi padi ko nga digantangan. Iya. Jadi, ndak ado kasudahannyo. Andaknyo, kalau awak ukua jo kini, sagalo dikaitkan jo politik lah. Ya. Andaknyo bupati wali kota. Takah itu. Ado target. Ado target. Ado follow up. Dari sebuah target tadi, apo sasaran pikiran. Samantaro sasaran tu sajak ketek awak lah mambaco tu. Ado sasaran-sasaran. Jadi, sasaran pamikiran nan penting bana, inggo ma karajo awak, kalau inggo iko, iko akibatnyo, poin B-nyo iko, iko, iko akibatnyo, poin C-nyo iko, iko, iko akibatnyo. Jadi, ado target supayo jan basukek dalam kapuak se awak. Ado lo nan anu ko, Mak, samo jo tu. Cando urang manyulam lapiak, ndak itu doh? Oh, ndak. Kalau mangayam ado. Eh, mangayam lapiak? Mangayam ado kasudahan. Oh, ado sudahnyo, yo? Kasudahnyo tu beko, nan partamo mampatambai namonyo. Ya. Kalau lah tibo kayam nan awak anyam ko lah tibo di ujuang, namonyo malagu. Mamilin Non bahagian di ateh manyangkuik ka bawah tu, tu malagu namonyo. Ado batehnyo. Ado batehnyo. Tapi kalau maetokan saruang, ko sebuah perbuatan yang ndak ado ujuangnyo. Ya. Ndak ado target, ndak ado endingnyo doh. Ndak ado endingnyo. Dan iko ndak buliah. Ndak buliah. Samo jo urang mancancang aia. Sangko lah putuih. Sangko lah putuih. Nah, iyo ko maniko. Nah, ladiang masuak taruih. Nan carito ko, di karajonyo, tapi ujuang ndak ado doh. Ndak ado. Di ukua ndak jaleh doh. Ya. Jadi memang bahwa mau maeto kain saruang, bak maeto kain saruang ko adolah sebuah istilah nan jan sampai kito melakukan sesuatu ko tanpa target. Tanpa target. Karano kalau maeto kain saruang, puta baputa, situ jo latak. Gimana itu, Mak? Iya. Sabab awak maeto kain saruang. Lah dieto na tangah 200. Tapi nyo panjang ka balakang. Nyo bapilin-pilin situ ya. Diputa badan. Jadi, ndak ado kasudahan. Jadi, andaknyo gadang ketek dari nilai karajo awak tu, kalau bajalan, yo madang bateh awak. Harus ado bateh. Kalau balayia, madang pulau. Madang pulau. Kalau tembak, yo baalamaik, pandang batujuan. Dan ndak buliah, iko ndak buliah urang Minang tu sipaiknyo mancando iko. Ndak buliah. Kalau iko nyo lakukan, bapilin-pilin di situ sajo. Iyo. Ndak ado kasudahan. Baputa-puta di situ. Iya. Ndak dapek dinyo beko, dek karano ending ndak ado, taroklah ka sabuah upaya, ma nan rancak jadi ikua singo pado jadi kapalo kuciang. Jadi kan pado pakai target ko. Ko singo, nyo bakapalo, baikua, bakaki, bamato. Seluruh komponen itu digerakkan oleh kapalo singo. Betul. Awak jadi ikua singo. Artinya kan digarikan urang mangko mangarik. Ko awal. Ya. Lah digarikan kapalo singo mangko mangarik ikua. Ya. Ma nan rancak awak kapalo kuciang? Mungkin tahap awal awak mungkin ikua singo. Ya. Tapi harus batuka manjadi saindaknyo. Ya. Kapalo kuciang. Ya. Bab itu. Nyo batalingo lah, dolon digari-garian, ya. Kan ado kesudahan dari paham tu. Yo. Tapi kalau di belakang, maksudnya tadi? Itu jadi ikua singo, sia, majuak-juak, sia. Mangko disabuik jo di situ, mangkonyo urang Minang ko, katiko tempik, nak di ateh. Nak. Di ateh. Takuruangnyo? Nak. Di lua. Iya. Sebuah upaya dari kato nak tu, sangat penting awak maknai. Bukan carito tempik di ateh takuruang di lua, carito kawan di Bogor. Impik goni. Iyo. Ya, urang Minang ko gali aja. Ya. 3,5 miliar kadai dibali urang, hanyo gali muko urang. Mangko maeto kain saruang ko usah dikarajoan, karano kito tu dalam malakukan sesuatu harus ado target. Ado target. Kalau tibo di bahaso kini ko ado checkpointnyo. Iya. Checkpoint satu, duo, tigo, baru finish. Iya. Sampai terukur, terukur, terukur. Itulah nan disabuik maetong kain saruang atau bak maetong kasiak di pantai. Maetong kasiak di pantai. Ndak taetong kasiak untuak nak, Pak? Ya, sangat sulit. Ndak kasudahan, ya? Ndak kasudahan. Yo, bacarito bakagarah. Pado satu kali, baruak takuruang di pulau. Mancogok buayo. Dapek ang di den, kamang ka lari pulau ko keteknyo. Banyak, banyak ah. Banyak lo panganang ka den leh. Sawangek rami kini, man jo kawan sarang lalok kini. Batandiang kito bisuak. Bara banyak ang siko, ado netong lo bara banyak den. Ya. Subuah baruak ko lawan lansa di tapi pasia ko. Ilia mudiak, ilia mudiak, ilia mudiak. Sainggonyo ndak taetong jajaknyo lai. Ya. Mancogok buayo, caliak dah. Banyak jajak. Banyak jajak. Awang barananyo. Aculah. Susulah. Culah babariang kian. Ado netong. Ah, jangan lompek di pungguang buayo. Ha, jadi, maetong jajak baruak se ndak bisa doh. Apolai ka maetong kasiak di pantai. Sainggo disabuik juo lah maetong kasiak di pantai, yo sio-sio karajo. Ah, tu nan kaji, ya. Sio-sio karajo. Sio-sio utang tubuah, ancak-ancak nagari alah. Jadi, a sajo nan ka dikarajoan dalam iduik ko, jan nan ka sio-sio. Iyo, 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 iyo.